шәара Дырмит Иасыф-иԥа шәихаануп. Сихаануп. Иацәажәарҭа смоуит, аха сихаануп ибзианы. Абра маи азны аныҳәарақәа анымҩаԥысуаз, адемонстрациақәа аныҟаз, абра ҳаиасны ҳцон иҩны аԥхьа. Дҟәашкакараӡа абарҵа аҟны дықәтәаны, аҟәа дықәтәаны ҳаԥшны даҳбон. Зас иацәажәарҭа смоуит. Сергеи Лада-иԥа, уиижьҭеи 60 шықәса ҵит. Шәара иахьа ус шәҳәеит, Дырмит Иасыф-иԥа Гәлиа иреиҳау аԥсуоуп ҳәа. Убыс агәра згоит сара, абыржә Камаҷыҷ заҟантә сыԥхьахо сгәалашәом, ианеиҵыха хәынтә раҟара сыԥхьеит. Абыржә ҿыцны саԥхьа, иҿыцны исанаҳәо ыҟоуп. Аха уажә аакьыскьа абас 10 шықәса ҵуеит, даҽа гәаанагарак соуит. Дырмит Гәлиа иажәеинраалақәа, ироман, иажәабжьқәа, исахьаркыратә ҩымҭақәа, иуимариои, аҭоурых, аԥхьаӡа Аԥсны аҭоурых иазкны ашәҟәы зҩыз Дырмит Гәлиа иоуп. Уи даара аханҭа-ҩынҭақәа дақәдыршәеит, дакит уи ашәҟәы азы, аха иахьагьы уи аҵакы ацәымӡӡац. Иахьагьы уи ииҳәақәо, иара Аҟәа дтәаны 1925 рзын иҭижьит Қарҭ, 10 шықәса даҿын ҳәоуп ишыздыруа. Убри иара гәцаракрала даҿын ҳәа здыруеит. Иахьагьы уи имаркқәоз ыҟан егьин, аха ихадароу аҭыԥқәа рҿы иара иаҵкыс еиӷьны изҳәаз ҳәа макьана аӡәгьы дызуам. Аха убыс шакәугьы, Камаҷыҷ баԥхьеит ҳәа, уаԥхьеит ҳәа, Дырмит Гәлиа дзакәыҵәҟьа цқьа узеилкаауам. Дырмит Гәлиа иԥсы ахьҭаҵәҟьаз еилыскаауеит ҳәа уҭахызар, агазеҭ Аԥсны 1919 шықәсқәа рзы иҭижьуаз уаԥхьароуп. Дырмит Гәлиа иркаратә дунеихәаԥшышьақәа ҳәа. Убри ауаҩ агазеҭ Аԥсны аҿы ииҳәоз, иара шеибгаз, агазеҭ шеибгаз, иара инеибиҭоз ыҟан. Акорреспондентцәа иазхара имамызт, изыҟәшәоз азхара имамызт, аҭыжьразы аԥара имамызт. Сара саԥхьеит убри Аԥсуа институт иҭнажьыз игазеҭқәа реизга, убра азҵаарақәа ицәыригоз зегьы иахьагьы иқәгылоу роуп. Ицырцыруа. Уара шәанаџьалбеит, шәеиҵамшьыцын, иҳәеит, еиҵашьыцра ҳафеит, иҳәеит. Уара шәанаџьалбеит, ачарақәа еиҵҳәаны иҟашәымҵан, иҳәеит, аԥсрақәа иԥсыз дыԥсит, иҳәеит, ҳаҭыр иқәҵаны, уаҩҵас дыжәжи, иҳәеит. Бедиа аӡәы ихьӡ иҳәоит, ижәла иҳәом, аӷьараҳәа дынхон, акәасқьақәа ҩбазгылан, аԥсуаа ҳаҭыр ақәырҵон, са схаангьы ирҳәоны исаҳахьан, игәашә хыбны иҟан ҳәа. Кыцла игәашә хыбны иҟан ҳәа. Анцәа ишиҳәара дыҟан, иаб дычмазаҩхеит, нас амулацәа дрышьҭалеит, нас аҟәыдрыԥсцәа дрышьҭалеит, нас аԥсра ҟалан, ахырзаман ирахәқәа рфеит, ржәит, акыр иахәом ҳәан, дӷьаҵәыӷьаҵәуа иҟоит. Ус зегьы, Нас шәымӷьычин, иҳәеит, нас аԥсшәа шәҳәа, иҳәеит, аҵара шәҵа, иҳәеит. Аҵара шәҵа, аҵара, аҵара, номер цыԥхьаӡа аҵара аӡбахә иҳәоит. Дырмит Гәлиа уамашәа иубаша, иара иаҵкьысгьы, аҵара змаз ауаа раҵкьыс, иара аԥсабарала ахшыҩ имаз ала, иҟаиҵаз иаҳа аҭоурых иариашеит, аҭоурых иаҳа ианышәеит. Жәак иадамзаргьы, џьаргьы рыӡбахә иҳәом, аха Дырмит Гәлиа сгәы иаанагом издырамызт ҳәа, иаҳҳәап, 18-тәи, 19-тәи ашәышықәсазтәи Европатәи арккаҩцәа. Арккаҩы ҳәа са сызҿу просветители. Иаҳҳәап, афранцыз ҵараиҩцәа, значит, Дидро еиԥш иҟаз, Гиуго еиԥш иҟаз урҭ адуқәа, Урыстәылагьы иҟақәаз. Нас хәыҷык диныԥшзар ҟалап, иаҳҳәап, адыга мырккаҩы Шора Ногумов. Шора Ногумовгьы иаргьы рбиографиақәагьы, рырҿиамҭақәагьы злеиԥшқәоу рацәаны иҟоуп. Убригьы иҩит аԥхьаӡа акәны адыгцәа рҭоурых. Аха Шора Ногумов ииҩыз аҭоурых игом ҳәан алегендақәа шьаҭас иануп. А Дырмит Гәлиа ииҩыз иахьынӡалшо ала ахыҵхырҭақәа, аҩыратә хыҵхырҭақәа, алегендақәа, ажәлар рҿаԥыцтә рҿиамҭақәа ихы иаирхәоит, аха егьи ахыҵхырҭақәа, аҩыратә хыҵхырҭақәагьы бзианы ихы иаирхәоит. Иара иалкаан иахьиҳәо збеит. Сара, иҳәеит, ари ареволиуциа сзеилымкааит. Ари иҟалаз усҟан уажә иахьа 2014 рҟынтәи, бара аҵара ду бымоуп, ара бтәоуп, бнаԥшны, иҟақәоу зегьы еилбыргоит, аха усҟан иаҳа ииашаз, имцыз, ииашамыз еилкаара аменьшевикцәа ракәу, ақырҭқәа ракәу, аурысқәа ракәу, абольшевикцәа ракәу, аилахара бааԥс ыҟан, уи еилырганы издыруаз ҳәан дара иуадаҩын. Дырмит Гәлиа урҭ зегьы дрыҟәаҵны, агха заҵәык ахьимоу. Иара ус игәы иаанагон, аҵара зҵаз аӷьычра иаҟәыҵуеит ҳәа дгәыӷуан. Уаҩ са сызлазхәыцуала уи иаднаклом акәымзар, аҵара зымҵаз, ирӷьычуаз акәтыр ӷьычуан, ма ҽыр ӷьычуан, ҽа баарк рӷьычуан. Иӷьычуан. Уажәы аҵара зҵаз амиллиардқәа рӷьычуеит. Сергеи Лада-иԥа, нас абри шәара аԥсуаа зегьы дреиҳауп шәҳәеит, насгьы Аԥсны наунагӡа ихьӡ ацлартәеит Дырмит Иосиф-иԥа Гәлиа абри илшарақәа. Шәара ишәҳәеит, еиҳа аҵара змазгьы ыҟан ҳәа. Абасҟак, убра анырра ҟанаҵама, иара дшыхәыҷӡаз иибаз ахырҵәара? Хымԥада, ишыжәдыруа еиԥш, иа дхәыҷын, амҳаџьырра иагеит, иҭаацәара гәаҟра иақәшәеит, аха изулакгьы рыԥсы рыман, арахь иаат, ари иахьаазгьы нхарҭа рмоуит, нас сызқәышаҳаҭым даҽакгьы ыҟоуп. Зегьы ари асовет мчра ахаан, ашәҟәыҩҩы акгьы инцәа иуазы дҭауадзаргьы дысҭауадуп ҳәа аҩра хәыҷык ирцәымӷын. Ҭауадзар, значит, даҽакала дрыԥхьаӡон. Дырмит Гәлиа анхаҩ ӷар диԥар ҳәа ирҳәоз зынӡа инагӡаны ииашам ҳәа сгәы иаанагоит. Зынӡагьы дӷарны дыҟаӡамызт усҟантәи аамҭазыҳәан. Хар имаӡамкәа дынхон. Уамашәа иубартә иоуп, Сергеи Лада-иԥа, абри иаб анхаҩы дцо-даауа акыр шықәса иҷкәын аҵара ҭаимҵар ахьимуаз, убысҟантәи аамҭақәа рзы. Инаԥшы-ааԥшхьаз, насгьы иага умҳәан, аӡә ибжьа, Аҟәа иазааигәоуп амҩагьы, убригьы акыр ихәоит, уа инеиуаз, иҩны инеиуаз ауаа ыҟан, ашьаҭкылара инеиуа ичеиџьыка ыҟан, егьыҟан, аҵара хәыҷык змазгьы неиуан, егьиуан, убри дызхьыԥшышаз ҟалеит. Дырмит Иасикьысгьы еицәамкәан аҭауадцәа аҵара змақәаз ыҟан, аха ирыхьыз сеидру. Убри исзеиқәҳәалом. Иага Зургьы даара сацклаԥшхьеит сара акыр шықәса раахыс, еилыскаар сҭахуп. Аԥсны иара изкыс ицәамкәан бзиа ибон ҳәа сгәы иаанагоит, аҳ иԥа Гьаргь. Аҳ иԥа Гьаргь баҩхатәрала дыцәгьаӡамызт, дагьҭауад, аԥсуа бызшәа академик Ӡанашьа излеиҳәо ала, аҳ иԥа Гьаргь, аԥсуа бызшәа бзиаӡаны идыруан. Абас аӡә диасны дцозар, аԥсуа бызшәа бзианы изҳәо раҳар, уара ари аҳ иԥа Гьаргь иеиԥш аԥсшәа шԥеиҳәо ҳәа рҳәон ауаа даҽаӡәы изыҳәангьы. Аха нас Дырмити иареи аамҭак азыҳәангьы Аҟәа инхон. Иара даныԥсыз, агха сымза 18 рзоуп. Дырмит Гәлиа 18 рзыҳәан ажәеинраалақәа реизга ҭижьхьан. Мықә джуп. Абарҭ еиқәшәаны ажәак еибырҳәеит ҳәа иҳаздыруам. Аҳ иԥа Гьаргь иажәеинраалақәа урыхәаԥшуазар, уи зны-зынла аҳәса хәыҷқәагь ашәа рзикуеит, сара саҳазгьы саҳра ҳамҭас бара ибысҭон ҳәа. Аха иҟоуп, егьырҭ иажәеинраалақәагьы иахьиҳәо, ҳара ҳаԥсыуоуп, ҳшааӡо ала ҳныҟәоит ҳәа, ҿыӷәӷәала иҳәоит, убри аҟынтәи, Уи, дыԥсуам ҳәа, Аиеи, аха илшо, илшаз. Ихьыз сеидру, иҭауадру иԥырхагам. Иага умҳәан, ақырҭуа культура дадҳәалан. Ақырҭшәала дыҩуан. Аԥсышәала, дыҩуан, избан далааӡан. Аԥсышәала имазар ҟаларын, аха иархив блит. Аха уи абызшәақәа рацәаны идыруан. Абызшәақәа рацәаны идыруан. Европа дныҟәахьан, днаԥшы-ааԥшхьан, аха ари нхаҩык ак цәыригеит, аха уи акралҵуам ҳәа игәы иаанагозма, сеидру, иага умҳәан, ҭауад думзи. Аҭауадра иага умҳәан иныԥшуазар акәхарын. Иара Европаҟа дныҟәан данаалак, Аԥсны аҽы дақәтәаны далсуан рҳәоит, иԥсеиԥш бзиа ибон. Сергеи Лада-иԥа, аҳ иԥа Гьаргь Дырмит Гәлиа иаасҭа илшарақәа еиҵазма? Абри шәызҿу аус аҿы, абри аԥсуа бызшәа аус азиурц азыҳәан иаҳа, зны дахыргон. Илшарақәагьы шыҟаз сеидру. Алшарақәагь шимаз сеидру, аха, аԥсуа культура аԥсышәала рҿиашьа каҳҭап ҳәа цәаҳәак џьара имам, аҳ иԥа Гьаргь. Уи азыҳәа игәы иаанагоз, са исыздырам. Ари, Дырмит Иосиф-иԥа Гәлиа аханатә абри акәын дызус. Зегь раԥхьа Иа, абри ихы-иҿы Камаҷыҷ иҩуама, адраматә ҩымны, ажәеинраала ахаҟынтәи аҵыхәанӡа иааҟаиҵоз зегьы амни аркаратә идеиақәа рымаҵ зуаз ракәын. Дырмит Иосиф-иԥа Гәлиа. Аркаратә идеиақәа рымаҵ зуаз ракәын иҟаиҵоз. Аҵара шәҵа ҳәа номер цыԥхьаӡа 10-нтә, 15-нтә, нас иара имацара иакәым, идгылақәоу зегьы, урҭ авторцәа зегьы рыхьӡ сҳәоит ҳәа салагом. Уа Чалмаз ҳәа дыҟан, Миха Лакрба иоума? Миха Лакрба дыҷкәынаӡаны, данцәыҵыз, Миха Лакрба иоуп, акьыԥхь аҿы, аимак-аиҿакра аиҿкаара иалагаз. Абаҩхатәра иман Миха Лакрба ашьҭахь ахантәаҩы. Убри Ӡаӡ Дарсалиа дигылт, Иуа Коӷониа дцәырҵит, Мушьни Ҳашба дцәырҵит, убыс, Ҷанбагьы диигоит, Ҷанбагьы, ҳәарас иҭаху, аԥхьаӡа, амҳаџьырра, драма уаҩы икьыԥхьит. Идгылақәозгьы ҟалеит, аха иугәыԥжәартә еиԥш, ишаны ирыҩҭон, агазеҭ иргомызт. Абри Дырмит Гәлиа, Самсон Ҷанба иоума, аҷкәынцәа, Лабахәуа иоума, аҷкәынцәа хазынақәа цәырҵны, иара Гәлиа дреигәырӷьо дыҟан. Аха нас, ажәлар раӷацәа ҳәа иқәыргон, иҭадырхон, ихырҵон. Аҿарацәагь ивагылақәаз зегьы дреигӡон, дрыхӡыӡон. Изыҩуаз, агазеҭ ахь изыҩуазгьы, акорреспондент изыҩуаз ишәҩы бааԥсы ҳәа иҳәон. Нас, иџьашьатәуп, хаз темоуп атеатр шеиҿикааз, атеатр фактлаҵәҟьа уҳәозар, Дырмит Гәлиа иоуп. Ажәлар ирыгыз иҳәон имӡакәаны. Ирыгу, иҳәон, ус моральлагьы аҳәара азин иман. Егьихьчон, ихьчарц азыноуп изиҳәоз. Рыгхаз иреиҳәоз. Ауардын лакәын ареквизит шыргоз. Иԥҳәыс ашьаршьафқәа рылхны аԥарда ҟалҵеит. Аԥарда аӡбахә адунеи аҿы зегьы ирдыруан. Аԥарда ҟалҵеит. Аԥарда рыманы, ареквизит рыманы инеиуан, нас уа иахьнеизгьы аҵәа алаҵаны, уара џьоукы, арҭ, ашаха изықәныҟәаӡом, ҩбатәи артистцәа, арҭ артистцәоума, ҟәрышьқәак еизыргарц убри азоуп изааз ҳәа зҳәақәозгьы ыҟан. Уимоу агазеҭ ижәны, агазеҭ ҳәа акрыххо ирыманы идәықәуп, агазеҭ акраҳнаҭома, ҳара ҳабацәа агазеҭ рымаӡамызт, аха акыргьы ирфон, акыргьы иржәуан, ирыман ҳәа зҳәақәоз ыҟан. Абри ишысҳәоҵәҟьа абас иҩуеит. Ус зҳәақәоз абыржәы слымҳа иҭыҩуашәа, саргьы қыҭа сааӡеит, са схаангьы ус зҳәақәоз издыруеит. Агазеҭ Аԥсны ҟаԥшь са схаангьы ирыманы иннеиуаз, хәыда-ԥсада, ақыҭаҟны инрыҭозгьы иабаҳҭаху ҳәа зҳәақәозгьы сгәалашәоит иахьагьы, иахьа. Иара, абри аамҭа шәарҭара зегьы дагәылсны, абри дзышьҭаз аус агәылганы, иара абри, иааигеит. Аҟәышра ааирԥшуазма Дырмит Гәлиа, азҵаара уадаҩуп хәыҷык схаҭа сзыҳәа, абри ихы-иԥсгьы дазымхәыцкәа, убригьы ирҳәозгьы дазымхәыцкәа, зегьы еиқәырханы абри аԥсуа литература, иахьазикуаз? Сара убри дызлеиқәхаз ҳәа, џьоукы хәыҷык ииашамкәа деилызкаақәо ыҟоуп, дызлеиқәхаз ҳәа, абри зегь дагәылсны дызлааз ҳәа сгәы изаанаго, аполитика, значит, иахьынӡанаало сыздырам, аха рацәак иҽалаижьуамызт. Ишәгәаласыршәоит ибзианы. Апартиа далалеит ихьшәаны, 1945 рзоуп даналалаз. Уанӡа даламлаци. Сталин даныԥсы ашьҭахь, Бериа данықәырга ашьҭахь ауп. Ажәеинраала иҩит, усҟантәи аамҭа азыҳәан ибзиоуп ҳәа ирыԥхьаӡеит, 43 бызшәа рахь еиҭаргеит ажәеинраала апартиа иазкны. Уи уажә уахәаԥшуазар, уиаҟара ибзиамшәа убоит, аха усҟантәи аамҭа азыҳәан уи, убри ажәеинраалагьы зиҩыз аԥсуаа ирыхәап ҳәоуп. Иара апартиа ҳәа бызҿугьы, асовет мчрагьы ихдырра нахьӡ иара ҵаҟа инагӡаны, инагӡаҵәҟьаны агәра иго дҟамлаӡеит ҳәа сгәы иаанагоит даныԥсуаз ашынӡагьы. Уи исҳәо, иҩныстәан исҳәо, уи ииашоу иахьа иашаму сыздырам, аха убри иҳәеит, ажәеинраалақәа имоуп асовет мчра иазку, заҟа уҭаху апартиа иазку. Аха убри ианиҩыз, хәыҷык аԥсеивгара аныҟала ашьҭахьоуп абни апартиа азыҳәан ажәеинраала аниҩыз. Даналалазгьы усҟаноуп. Мамзар уанӡа, далымлацит. Агазеҭ Аԥсны иссирноуп аҭира уи зыбзоуроузеи шәасҳәап, аменшевикцәа, ацхрааит. Аменшевикцәа рлидер Рамишвили ҳәа дыҟан, аҩбатәи аномер аҿы иануп. Сара абри аԥсуаа агазеҭ рымандаз ҳәан, сашьҭарижьҭеи акыр ҵуан, иҳәеит. Ишәыжьуа шәалагеит, ишәызныҳәалоит, иҳәеит, ари ныҳәа дууп, иҳәеит. Абри са сгәыхәтәы наӡеит, иҳәеит. Ари зыҩуа аменшевикцәа рхада иоуп, аҩбатәи аномер аҿы агазеҭ Аԥсны иануп. Сшәыцхраауеит, иҳәеит. Аха ашьҭахь Дырмит Гәлиа ус иҩуеит шықәсыбжак ашьҭахь. Абас ҳаиҳәан, аха даҳмыцхрааӡеит, иҳәеит. Аӡәгьы Аԥснытәи аиҳабырагьы ҳмыцхрааит, иҳәеит. Аменшевикцәагьы аменшевикцәа рыбзоура иргызмалны иҟаиҵеит Дырмит. Аменшевикцәа ацхыраара ҟарҵеит, ашьаҭакра аҟны, аха Аматериалқәа убжь рыԥхьа уҿынаԥхар, аменьшевикцәа ирыдгыло ҳәа жәакгьы ыҟаӡам. Шәара, Дырмит Гәлиа, нас ибзиаӡаны дышәдыруеит, акыр ҭышәҵахьеит Сергеи Лада-иԥа. Абри Дырмит Гәлиа иажәеинраала «Абри соуп сара», убра шәышԥанеи иахьа? «Абри соуп сара», 33 ҳәа ахьыҟоу, хынтә, ԥшьынтә иҳәоуп, сара сыԥсуоуп ҳәа. Ԥшьынтә иҳәоуп. Ари ажәеинраала иҟаиҵоз зегь раӡан, аха ари ираӡаны иҟоуп. Иқәрахь днеихьан. 83 шықәса раҟара ихыҵын. Уи ашьҭахь 3-ҟа шықәса роуп иниҵаз. Уи ашьҭахьы даара акрызҵазкуаз ҩымҭак изымиҵеит, аха абри иҩит. Абри Дырмит Гәлиа иааҟаиҵаз зегьы ихыркәшароуп. 1954 шықәсазын Қарҭ иҭыҵит ақырҭуа литературатә ҭҵааҩы Павлин Горыҟәа ҳәа аҭҵааруаҩык ишәҟәы. Уи ашәҟәқәа рацәаны иҩуан, саргьы ҩынтә раҟара аспирантура сынҭаз дызбахьан ашьҭахь. Акрышықәса анҵы ашьҭахьы фанатикны аус иуан, егьиуан. Убри иҩит ашәҟәы, 1100 инареиҳаны даҟьоуп. Ажурналтә формат амоуп. Уи акыргьы иаҿагылақәахьан уи ашәҟәы аԥсуаа. Са схаҭагьы саҿагылахьан уи. Аиеи, са схаҭагьы саҿагылахьан, ҳаԥхьа иҭакит. Убри иазкуп 10-тәи ашәышықәса, ҳерала 10-тәи ашәышықәсазтәи ақырҭуа ашәҟәыҩҩы Георги Мерчули ҳәа дыҟан, убри ирҿиамҭа иҩымҭақәа. Убри Георги Мерчули ҳәа иҟаз ақырҭуа шәҟәыҩҩы иҩымҭақәа рҿы Аԥсны аӡбахәгьы иҳәақәоит. Ирацәаны акәымкәан, ирацәак ыҟамкәа. Убри ирытоутоуны, ихы иархәаны, Ингәарыҟәа даалаган Аԥсны аҭоурых иаахҵәаны иуҳәозар, афальсификациа зуны иҩит. Аԥснытәи иқәаӡам. Аԥсуаа ҽаӡәуп, Абхазиатәи ҽаӡәуп. Аԥсуаа 17-тәи ашәышықәса азыҳәан ашьха ихыҵны адыга мышьҭацәа иреиуан, иааны абра уаанӡа инхоз Абхазети, Абхазеби зтәыз, Абхазети зтәыз Абхазеби иқәҵаны дара нхеит. Рыхьӡгьы, рыԥсадгьыл ахьӡгьы дара иртәыртә. Нас даалаган ақырҭуа бызшәала иҳәоит аԥсуа топоним ҟаӡамшәа. Абас иҳәоит. Са сыстудентын ахԥатәи акурс аҟны стәаны аҭҵаарадырра ҳәа исыздырамызт, аха абри шиашамыз уи агәра згеит. Сталини Бериеи имҩаԥыргоз амилаҭ политика аԥсуаа ирызкны иара аҭҵаарадыррала ашьаҭақәа ҟаиҵарц иҭахын. Аха акритика зызуз зегьы ҟалеит иӷәӷәаны. Зураб ақырҭқәа. Ақырҭқәагьы аӡәык-ҩыџьак ҟалеит, аԥсуаагьы. Аԥсуаа ирацәаны иҟамызт иазыҟаҵаз, аха изыҩқәаз, изылшақәаз, уажә иахьыҩуа Царбеи Бжьаниа Николаи-иԥа итәы бжьарыжьит, избан акәзар, ибжьарыжьуеит, избан акәзар, уи аԥсышәала иҩны агазеҭ Аԥсны ҟаԥшьны иҵит. Алықьса Папасқьигьы убри иакәызма дызҿагылаз? Алықьса Папасқьи уи уажәоуп даниҿагылаз, уи усҟан уиаҟара дыҟамызт. Усҟан иҿагылаз, иӷәӷәаны иҿагылаз Зураб Анчабаӡе, Зураб Ленур-иԥа Ачба иоуп. Нас Хәыхәыт Бӷажәба. Урҭ аҩыџьа академиа ҭыжьраҟны Аԥсуа институт аусумҭақәа рҿы убра ианырҵеит астатиақәа иӷәӷәаны. Нас Ломтатиӡе даҿагылеит, Кетеван. Нас Сосели ҳәа дыҟан апрофессор, абра дагыруан, аха диуристын, егьин, аҭоурыхгьы идыруан, убри ҩ-подвалк иҟаз агазеҭ «Советская Абхазия» ианиҵеит, Ингәарыҟәа иконцепциа, имцу иконцепциа иҿагыланы, аԥсуаа инхомызт, иаборигенцәам зҳәа. Ари зегьы Дырмит Гәлиа имаҳа, уи мор исаҳақәа Дырмит Гәлиа иарҳәарц рҭахымхазт, егьит, аха имаҳаз ҟалозма, иԥҳа дырҵаҩын, алитераторын, иҷкәын дышәҟәыҩын, ари Дырмит Гәлиа иқәрахь днеихьан, егьин, аха имаҳар ҟалозма ианиаҳа, ҳәарас иҭаху. Абри уажәы убри ақәҿ имҭазҭгьы Дырмит Гәлиа. Уи иаанагоз уи акәын, даагылазар иԥсы зқәҵаны иҟаиҵаз зегьы аҵәы рыхьшьны, зегьы ԥхасҭахеит ҳәа акәын. Иара рыцҳа, анцәа дыцҳамкәан, ииуаз иоуп, сызҿыз шьҭа ибзиахеит, хәыҷык аԥсгара ҟалеит, схәышҭаара мыӡит, амца мыцәеит ҳәаны. Аиеи. Аиеи, схәышҭаара ҟаимаҭ ҳәа. Аиеи, схәышҭаара. Аха абри аҭагылазаашьа абни Ингәарыҟәа ишәҟәоуп, иаҳараӡак абри аҩра ҽыҵгас ииуз. Ажәеинраала. ажәеинраалеи шьаҵгас ииуз. Анчабаӡеи, Бӷажәбеи, Ломҭатиӡеи, нас, Берӡанишвилигьы иҩит, Нико Берӡанишвили дыҟан, профессор, уигьы дырҿагыланы иҩит. Ус еиԥш, изыҩуамызт, амч имамызт, егьимызт, аха ажәеинраала иҩит. Харантә иааз сасра икарандашь кны дсызҵааит сара. Суҳәоит исоуҳәаразы, узусҭада уара? Сара ссовет уаҩуп ҳәа иасҳәеит. Зегь раԥхьаӡа, сара адунеи ду аԥа соуп, иара убри алагьы сара сыҽхәаҩуп, еилырганы иуасҳәап, сара саԥсыуоуп. Аԥсуа жәлар рԥа соуп сара. Ажәытәӡа зны аџьамцәеи арабцәеи Кавказ иқәцаны иказцоз иреиуан дара. Сара саԥсыуоуп, стәыла хәыҷ ала сыҽхәоит, сара бызшәала сырзааигәоуп, срашьоуп, аедыгьқәа, ачерқьесқәа уҳәа, сара срашьоуп, ажәлар зегьы адунеиаҿ инхауа, сара саԥсыуоуп, абылра, аццышә иалҵыз, сара сырԥоуп ԥхьаҟа ицо ажәларқәа, сара саԥсыуоуп, сҭоурых ажәытәӡа иалоуп, сара сыбжьы раҳауазар, ари азы иасҭоит аџьшьара, атәыла дуӡӡа, асовет тәыла захьӡу, сара исашьоу, иашьа соуп, сара саԥсыуоуп, сышьха шлақәа сырԥоуп, стәыла саԥоуп, сабдуцәеи урҭ рабдуцәеи анышә иахьамоу саԥоуп, исашьоу срашьоуп, ақьиацәа зегьы сара сыуацәа роуп. Харантәи иааз асас. Ари ҳҭоурых афальсификациа изҩыз убриоуп изиҳәарц ииҭаху. Убри конкретный адресат дамоуп. Икарандашь кны, дсазҵааит сара. Уа узусҭада, узакәызеи ҳәа. Сара иасҳәаз сызусҭаз, ари асовет мчра усҟан иркы-иркы иҟан. Уи иахьиҳәазгьы политикоуп, уигьы усҟантәи аамҭазы ус иаҭахын, ус, уи дырӷәӷәон. Ари акьыԥхьрагьы ус имариамхеит, ари аҭыӡшәақәа алҵит иара ажәеинраалагьы. Иара ани Ангәарыҟәа ишәҟәы ахьеиҭасзҩуеит убри ашықәсаны, дара ишыҟасҵаз шәымбо, ирҩсҭааны ус иҟарҵон, арахь ацәгьарақәа ҳзыруан, арахь ҳабзиа ҳаибабозшәа аԥсуа литературеи аҟазареи рдекада Қарҭ имҩаԥыргараны иҟан, афишақәа кыдырҵахьан, аҽазыҟаҵарақәа рыман, аспектакльқәа, играқәа рыман, ари ҭыӡшәаханы ианыҟала, аԥсуаа џьоукы мап ркит, џьоукы ҳцап рҳәеит, џьоукы ҳцап. Иахьа еиԥш исгәалашәоит, астудентцәа ҳакәшан абни афилармониаҿы аҩныҵҟа, аимак ӷәӷәа 3 асааҭ имҩаԥысуан дара аԥсуаа рыбжьарагьы. Иадгылақәоз ыҟан ацара, иаҳҳәап, Алықьса Лашәриа саӡом иҳәеит. Шәарах Ԥачалиа саӡом иҳәеит. Иабатәи аҩызара арахь, шәара Аԥсны шәишәтәӡам, ҳара ҳауп ҳәа рҳәоит рҳәеит. Ус изҳәаз иаҿагылақәаз ҟалеит. Шәара астудентцәа шәзыдгыладаз? Ҳара, ҳәарас иаҭаху, ҳара иҟаҳҵазгьы уиоуп, сара уажәы хырҽхәарашәа иҟалоит акәымзар, Баграт Шьынқәба са сиздырӡомызт усҟан ашәҟәыҩҩцәа реиҳабы иакәын, уи усҟан аӡәгьы имҳәаӡеит, аха, ҳара иҳазҳәоз дҟалеит, Бзыԥтәи, Гәдоуҭатәи аҷкәынцәа уа шәца ҳәа рарҳәеит, ҳара абжьыуаа уахь шәца ҳәа ҳарҳәеит, урҭ цан Лыхны аизара мҩаԥыргеит, ҳара ҳцан, сара аизара аиҿкаара салахәымызт, аха аизара ахаҭа салахәын, актәи амаӡаныҟәгаҩ араиком сиҿагылеит. Ииҳәаз иоуп, ажәлар анеизаз 1000-ҩык раҟара роуп ҳәа сыҟоуп еизаз, аха еизеит, ҳаннеи астудентцәа 20-ҩык раҟара ҳаҟан. Са сызцаз, Борис Ҭыжәбеи Коти Кәасҭа Герхелиа роуп. Дара зқьыс хәыҷык сеиҵбын, Нарқәа, Аҟәа иаҳа ирдыруан. Сара ақыҭантәи сааит, аха ани ашәҟәы сахьабыз сгәы ԥнажәан, срыднакылан ҳцеит. Ҳахьнеиз, уажәеиԥш амашьынақәа абаҟаз, Союзтранс ҳәа акы ыҟан, убри ҳақәтәаны ҳцеит. Ҳахьнеиз, ажәлар еизеит, егьит, ҳаԥшыԥсаҟьан ҳшыҟаз, актәи амаӡаныҟәгаҩ дыҟан. Уаҩы ицәгьаӡамызт, рыцҳа, даԥсуан, егьин, аха усҟан, уажәы шәа шәҟны иаҟара ишәыздырам, ԥсышәала исызҳәом, командно-административная система ҳәа ыҟан, советская. Уи абас иуарҳәоит, иуроуп, ус амла уакуазар, уигьы иуазар, убри нахьхьынтәи иаауа ирҳәаз убри ҟауҵароуп, уара ииаша-ииашам, ус ауп ишыҟоу. Иаргьы ус акәын дшыҟаз. Днеит имашьына дақәтәаны. Ҳара ҳаизаны ҳаҟоуп, аҭаҳмадцәа ыҟоуп. Нас иҳәеит, абжьыуаа акьыскьа шәмеизацыз, ишәҭахузеи, шәзеизазеи? Дад, рҳәеит, абас Аԥсны шәиҭәӡам ҳәа рҳәеит ҳәа наҳаҳаит, ирҩит ҳәа. Мамоу, иҳәеит, шәрыжьеит, иҳәеит, закәызеи, иҳәеит, иахьа шәахьагхаз азыҳәан, аколнхарахь шәахьымцаз азыҳәан, уи аӡәгьы-аӡәгьы гәыбӷан дук шәаҳҭарым, шәеимпны наҟ шәцеит. Аа, ус шԥашәҳәо, закәи ишәҳәо, акы ирымбаӡеит ҳәа, сҳәан, снапы сҩахеит зегь раԥхьа. Иуҭахузеи ҳәа, исҭаху, шәа шәаԥхьахьоума сҳәан. Абас снапы ҟасҵан, шәа шәаԥхьахьоума сҳәан. Ишԥакәу, ишԥакәу, амц рашәҳәоит, ажәлар сҳәоит, са саԥхьеит, ақырҭшәа здыруеит сара, уа иануп, аиқәаҵәала ашкәакәаҿы Аԥсны аԥсуаа нхаӡомызт, ақырҭуа ракәын инхоз ҳәа. Нас ишышәҭаху ҟашәҵеи ҳәа, имашьына ааихын ҳәа мцеит. Анҭ аҭаҳмадцәа зегьы, са исыкәшеит, сҩызцәа рықәшәеит, сҩызцәа урҭ ԥҭҩык ԥсхьеит, аха зыԥсы ҭақәоу ибзианы исгәалашәо ыҟоуп. Убра дцәажәеит, исгәалашәоит, Џьума Аҳәба дцәажәеит, Мушьни Лашәриа ицәажәеит ҳәа сыҟоуп. Егьи Жора Жнаа ҳәа дыҟан, Котик Жнаа иԥсы ҭоуп, Иура Гадлиа абыржәы ааскьа дыԥсит, Иура Аршба иԥсы ҭоуп, ҳҩызцәа Борис Гәҭыжәба, Котик Герхелиа, нас ҳаимпӡом ҳара, сҳәеит, ҳаџьаргьы ҳцаӡом, сҳәеит. Ус, ҳшеимпуаз иасҳәеит данцоз, исҳәеит. Нас, сааҭк аҟара ҵхьан еиҭа дааит. Дааит, убысҟантәи аамҭа азыҳәан, уажә сажәа рацәахеит, аха. Убысҟантәи аамҭа азыҳәан Аԥсны авторитет ду змаз абри Арӡынба аибашьра ашьҭахь авторитет шаҟа имаз аҟара иаадҩыло иманы Архип Мирон-иԥа Лабахәуа. Уи ашахта убра, Авлиани ҳәа иахьыҟоу убра дыҟан, нас ари Бериа данықәыргылак ара даарган, аминистрцәа рсовет ахантәаҩыс дҟарҵеит. Аха ауаҩы аԥсуарагь дадгылон, егьиуан, дара ҳаҭыр иқәын аԥсуа жәлар. Убри дмаакәа ҳаимпӡом, сҳәеит. Иҟалом, сҳәеит, артиллериа ҳақәимцакәан ҳаимпуам, сҳәеит. Дықәсны дцеит еиҭа. Ахынтәраан даннеиуаз хмашьынак неит. Усҟан актәи аҟны Лабахәуа дтәан, дақәтәан, аҩбатәи аҿы аԥшьбатәи амаӡаныҟәгаҩ аобком Ԥхажәба, Михаил Ҭемыр-иԥа, ахԥатәи аҟны иара ихаҭа дтәан, амашьына иааҭыҵит, Лабахәуа уаҩ кьаҿк иакәын. Аҭаҳмадцәа абас иахьгылаз акәымжәы каба иныҟәыргақәон усҟан. Иршәын, зегьы ажәажәала рнапқәа аарымихит. Нас иҟоузеи, ишәыхьзеи, егьизеи иҳәеит, ара амра шәызгылоуп, ашәшьырахь шәааи, иҳәан, ашәшьырахь ҳаргьы ҳнеихан, ҳнеит. Иҟоузеи, ишәыхьзеи, ҳәа, ҭаҳмадак иҳәеит, дад, абас, абас, лҳәеит. Уара, шәыҷкәын сакәзар сгәра жәгозар, ус ирҳәеит, иҳәеит, ирҩит, иҳәеит, ҳаргьы, саргьы сгәы иалсит, ҳгәы иалсит ҳаргьы. Архип Лабахәуа. Архип Лабахәуа. Ҳгәы иалсит, сыгәра жәгозар, ара Мықә ашәшьыраҟны ҳгылан, аҵлақәа ҳрымҵагылан иаҳҳәеит ҳәа иаҳнаҭозеи, Қарҭ сцаны шәеиҭасҳәап ҳәа, шәеиҭасҳәап, исылшозар, шәыҷкәын сакәзар, ҳаи, ухаҵкы ҳцаа, дад, убриоуп иаҳҭаху рҳәеит. Бзиоуп. Аха сара, умбои, максималистшәа сыҟан, садызгалазеи, аха уажәы акәзар исҳәаӡомызт, аха, нас азҵаарак акыр шәымоума, егьума ҳәа, зҵаарақәак рҳәеит егьи. Саргьы зҵаарак сымоуп. Ани актәи амаӡаныҟәгаҩ сара стәы иҳәахьеит, арахь Аҟәагьы иҳәахьеит, КГБ-аагьы иреиҳәахьеит. Уажә сазхәыцуам акәымзар, усҟан иара уа ҩызцәа ҳәа исыцқәаз рҟынтәигьы КГБ иалақәазгьы аӡәы ыҟазар акәхарын. Аи, ҳәарада. Аи, уантәи Очамчырантәи са сшгәыԥтәыз, сбиографиагьы еилыркаахьан, гәыԥҟа апартиа организациа актәи амаӡаныҟәгаҩы Гәарамиа иарҳәеит. Уи саб идиԥхьан днеиганы, уҷкәын дыбзиахеит ҳәа ҳҳәон, дыбзиазаап, абас аиҳабыра даҿагылт ҳәаны саб иарҳәеит. Саб игәы каҳаны дтәазаап, сани саби. Нас ари, ара, абас иҳәеит, шәара, сҳәеит, абас сааҭк аԥхьа абжьуаа иеизаз еимпаат акәымзар, снеины артиллериа иқәсҵоит ҳәа, телефонла иашәҳәама, сҳәеит, абас ҳаиҳәеит, сҳәеит. Шәзааи, сҳәеит. Иара урыс бызшәала, аԥсышәала акәым, иаҳахьан, зегьы идыруан. Я, молодой человек, приехал, чтобы ты здесь много не говорил, иҳәеит. Уи сара сеигәырӷьаҵәа исыдыскылт. Амни асекретар ҵабыргыҵәҟьангьы аус еиҿикаазаап, уголовное ҳәа, идело ҳәа ишьҭоу, ашьауӷатә еиҿикааит, аха Баграт Шьынқәба ианизҵаа, уара ақыҭа ҷкәынак акы иҳәеит ҳәа, убри сыҳәан дҳарӡуам иҳәан, убри иара ихаҭа хәҩык ираҳауа исеиҳәеит, 30 шықәса убри ашьҭахь ианыбжьыс ашьҭахь. Баграт Шьынқәба исеиҳәеит. Амзас, са сҭаркуа ҳәа исыздырамызт. Сырзааигәоуп, срашьоуп, аедыгьқәа, ачерқьесқәа. Иаҳҳәалар акәын, қырҭцәа ирҳауп ҳара ҳашьцәа ҳәа. Усҟантәи аамҭа азыҳәан адыгцәа ҳара шьоуп, егьоуп ҳәаны, ҳҳәалар ирҭахӡамызт арҭ ақырҭқәа. Есымша ҳҿы ахьдырхоз дара рахь акәын. Уимоу сара аԥсуа институт аҟны аусура саналага, уажәы, ҩызцәақәак сыман уахь адыгцәа рахь схьазыршоз, иаҳҳәап, Володиа, апоет, бзианы ижәдыруа Владимир Анқәаб. Уара, уи ақарҭ ҟаҵара шәыҟоуҵеи, уара, абрахь ауп ҳашьцәа ахьыҟоу ҳәа. Уимоу саб аҭаҳмада, аҵара имаӡамызт, аха, ақырҭқәагьы анаҳҳәоз, ааи, дад, ҳара ҳашьцәа абри аҳәон. Ааи, командировка Нхыҵҟа сцарц сҭахуп ансҳәогь. Понимаете, уахь аԥара ҟаҵам рҳәон. Ну, Қарҭҟа иҟоуп. Уажәраанӡа зҵаара исышәҭазгьы излаиашоу, абни адыгцәа ҳашрашьцәоу, аҭоурых шҳамоу, ажәытәӡа абра, иқәлоз аимпериалистцәа ахызцаз убырҭ, срыхылҵшьҭроуп ҳәа ахьиҳәо, ҳҭоурых, ибзианы иҳәоит. Абри еизыркәкәаны, абри иааиҩыз зегьы еизыркәкәаны изҳәо жәеинраалоуп, абри ажәеинраала хәыҷы 23 даҟьа, 23 цәаҳәа иҟоуп. Ҳара иахьа иҳамоу аҵара иахьатәи аамҭа азыҳәан имаҷуп. Аҵара ду бзианы измоу акадрқәа ҳацәмаҷуп. Уа даҽа рыцҳаракгьы ыҟоуп. Гумилиов ҳәа дыҟан аҵарауаҩ ду. Лев. Убри иҳәоит, пассионари ҳәа џьоукы дрышьҭоуп. Пассионари ҳәа изышьҭоу абри дара амилаҭ, хыԥхьаӡарала имаҷу, рҳәаақәа иҭыҵны абаҩхатәра ду змоу, уатәи ирызхом азыҳәан, ус шәоуп ишеилыскааз, иҭыҵны егьи, милаҭ ду рымаҵ руа иалагоит. Уа амҽхак аҭбаара рымоуп. Убысшәа зыхьуа ҳаҟынгьы иҟалеит уажәы. Уажәы уи исҳәар рыдыркылом акәымзар, уажәы аҷкәынцәа аҵара рҵоит. Дырмит Гәлиа иаҵкьысгьы ҵара зҵо дҟалоит, Баграт Шьынқәба иаҵкьысгьы ҵара зҵо дҟалоит, насгьы дҟалоит, аха анҭ ирымаз рауӡом. Анҭ, аԥсуара ирымаз роуӡом. Уи дцаны аҵара иҵоит, ангәыз бызшәа иҵоит, аҭырқә бызшәа иҵоит, аурыс бызшәа иҵоит, ҩраԥхьа иҵоит, адунеитә политикагьы еиликаауа дҟалоит, аха абри аԥсуа иареи ҳәа ҳазҿу иареи реимадашьак, еиқәыршаҳаҭшьак рыҭара, ишыҟаҵо сыздырам. Абри Дырмит иара идгылақәоузеи ауаа, убырҭ ҳархьынҳалан ҳаҟазароуп, уа ҳаԥсыхәа ҳара.